Andiamo alla sguarrata! Buongiorno Agnu! Ciao ma. Oi, buongiorno, buongiorno, assettate. Ma che è? State tutto triste, che è? Eh ma. Ma mamma, che è? Oi ma t'amma dicere na cosa. Che è? Sì, come t'ha reso? Oi ma, ma a te ti piacciono 'e creature cu 'e capille biondi? Oh beh, Ciro, è normale, tutte 'e creature so belle, Ciro, pure tu si nu creatura bella tu, Ciro, scusa, che. Eh, Agnò, nuje perciò l'ammo fatto, pecché sapevo ca ve piaceva. Oh maronna mia, ma che state dicendo? Ma siete scemi? Ma comm'è succieso? Agnò, io aggio pigliato 'o penniello e aggio pigliato a fà annanze e areta, annanze e areta, annanze e areta. O penniello? Ma però aroppo m'ha sciacquato pure. O penniello 'e Ciruzzo! No, Agnò, 'o penniello era 'o mio. Maronna mia! Ciro chesto tene 'o penniello, capito o no? Arò t'ha miso 'o penniello, Ciro? Oi ma, me l'ha miso 'ncoppa. Oh Maronna mia! Agnò, vui ve state preoccupanno pe senza niente, ma si vulite ve 'o faccio verè, 'o tengo ccà. Ehi, tanta pruossa! Te può mettere proprio, capito? Perché a me sti cose mi fanno schifo. Dint' 'a casa mia. Te può mettere un cazzo fuori che ti spezzo 'e cose. No, Agnò, ma vui l'ata verè. Ehi, ehi, piace! No, piace! Agnò, oi ccà, no io. Oi ma sto frisco, eh. Ciro, ma ce sarrà piaciuto? Da morire.